Kita nantikan ronde yang ketiga. Iya, matur kanti asing dadi aku. Matur kanti. Awas, awas, apa ini kan takut makin balik bangka senjata. Ayo, diri sedang mundur, janji di sedang makin daripada musuh balik-balik. Awas. Iya, berakhir sudah, saudara. Insya Allah besok-besok kita Semayura, masih panjang. Semayura masih panjang, makanya kita ke sini, ke sini hanya satu hari dan ini adalah hari terakhir. Hari terakhir dari serangkaian acara Roadshow Presian Partai Demokrat.